Aujourd'hui, cela fait 1 mois que 130 personnes ont perdu la vie dans un acte stupide et dont les conséquences marqueront notre société pour longtemps. J'aurais pu faire cet épisode dès le lendemain, et pour tout vous dire, j'avais prévu de faire une vidéo ce week-end du 14-15 novembre. Mais voilà, il m'a fallu 20 jours pour que je retrouve le goût de l'écriture. Depuis, la tension est tombée et j'ai pris le temps de comprendre un peu tout ça. Et puis, par pure curiosité, je me suis intéressé au mot Bataclan. Et à l'instar des autres mots que je vous présente dans Hasard de mots, c'était un mot rare, sur lequel il y avait finalement énormément à dire et qui était complètement sous-estimé par les dictionnaires. Alors, je me suis lancé. Allez, faisons un Bataclan du tonnerre. Comme la plupart des mots populaires, Bataclan vient de nos langues régionales, nos patois, mais rares sont ceux qui, comme lui, disposent d'autant de sources possibles et sont autant représentatifs de notre diversité. Vous avez peine à le croire, hein? Et pourtant, son histoire a fait le tour de la France. Et commençons par le début. Tous les étymologistes qui ont cherché s'accordent à dire que le mot est issu d'une onomatopée. Cette onomatopée viendrait de pat, une racine très productive en gallo-romain, qui a donné notamment des onomatopées comme patatras et patapouf. Et c'est quand on regarde l'expression de cette racine pour le mot Bataclan dans les langues de France qu'on la retrouve partout. Et quand je dis partout, c'est vraiment, vraiment partout. Le picard pataclan, bruit d'un corps qui tombe. Le normand pataclan, tapage fracas. Le normand de Bray, précisément, patacla, grand bruit. Le normand du Havre, patacla, grand bruit, où s'ajoute un sens dérivé qui désigne un vantard. Le normand de l'Orne, pataclan, désigne le bruit d'un corps qui tombe dans l'eau. L'occitan de Provence, pataclan, tapage, dérivé en gros enfant potelé, personne grossièrement fait. L'occitan du Bas-Limousin, potoclan, tapage, dérivé en fatra. L'occitan du Béarn, bataclam, bruit. L'occitan de Gascogne, bataclam, vacarme, tapage. L'occitan d'Agen, avec l'expression ave bataclan, avoir roi, dame et valet au jeu de cartes. L'occitan marseillais, pataclan, tout l'avoir d'une personne. Le normand du Havre, pataclan, fait aussi mobilier, ustensile de ménage. Le gallo de Coglès, batacléon, bien, avoir. Le champenois de Langres, bataclan, tout ce que l'on possède. Le franc-comtois bataclan, tout ce qu'on possède, dérivé en tout ce qui compose la famille. Le franco-provençal du Val d'Aoste, bataclan, tout ce qui forme un ménage, ustensile, bétail, enfant. Le franco-provençal de Tonne, bataclian, attirail encombrant. Et le franco-provençal de Grenoble, bataclan, attirail encombrant aussi. C'est beau tous ces mots proches qui viennent de toute la France, liés par la sonorité et le sens. Et encore, toutes les langues de France n'ont pas été étudiées jusqu'au bout, et Internet permet de creuser celles qui le sont déjà. Cette liste ne peut donc que s'agrandir. Et la racine de ce mot remonte à loin, puisqu'on retrouve un de ses cousins, pataclin, bibelot de ménage, dans l'ancien occitan qui est parlé du XIe au XVe siècle. Et le mot français lui-même est bien plus riche que ne le disent nos dictionnaires courants. En effet, il désigne un attirail encombrant, d'où on a dérivé le sens de troupe embarrassant. Mais il a aussi eu, avant, le sens de vacarme, grand bruit. Et les ouvriers parisiens du XIXe siècle l'utilisaient pour désigner simplement leurs outils. Preuve en est du débordement de ce mot, nos amis suisses l'utilisaient populairement pour désigner un groupe d'amis, une bande de potes. La plupart des étymologistes font dériver le français du picard pataclan, qui aurait changé son P pour un B sous l'influence du mot battre. Mais on peut douter de cette vérité. En effet, le Paris du XVIIIe et du XIXe siècle est marqué par l'immigration massive de provinciaux venus de toute la France. Alors, quand on voit l'immense variété des langues qu'ils parlaient, il est très difficile d'affirmer qu'il n'y a qu'une seule influence derrière tout ça. Ah, quelle musique! Magnifique! Quel Bataclan! Retentissant! Jacques Offenbach, Le voyage dans la Lune, 1875. Voilà, je vous laisse sur cette citation, cette fois pas d'air naze et pas d'air hautain, j'ai pas trop envie. C'était un épisode un peu long, un peu fastidieux, mais je suis arrivé jusqu'au bout, merci de l'avoir regardé. Voilà, je pense que le meilleur hommage qu'on peut leur faire à eux et à ce mot, c'est de l'utiliser en fait, et de lui rendre un peu l'éclat qu'il a eu et qu'il mérite vraiment. Merci et à bientôt.